Swrang salo Tipra Motha bodolni banner o phaikha Hingskang ADC village ni BJP ni leader Sachin Debbarma, Damchara Sub Zonal Chairman Tokshiram Reang tei Sunil Rupini 58 Panisagar Block Committee ni twijlung bai. O salo BJP ni bana yakarwi Tipra Mothani bana romphaiwi borok belai khe kha tongthoklaijakha. No, tini bo chini joining keha program, Hingskang ADC village o, bo chini Hingskang ADC village ni monitoring chairman tongo, akhe chini PWF ni president bo tongo, akhe chini YTF ni member rok bo tongpaio, akhe joto chini block committee ni vice president song tongo, abo dei kheno joto bai khe last ni tini oro keha BJP no yakarye chini Tipra Motha o Bubagra ni ideology no hamjakye, chini Tipra Motha ni tubuma no hamjakye chini ba jang chini ata keha joining khe keha, man bagwi o BJP no yakaha, akhe bini karon no khokchimo tong abo rok bo chini joto ni bwskango ba lukurok bwskango sa kharnai, aboni chwng bono kha bai khuk bai kheno last o chini Bubagra ni thangmani lama no hamjakye chwngno, chwngno logi rwna panda o. Chwng asa khlaio tei bwskang somoyo pho, akhe bwskang chini ADC village nirbachon phaiwi tongo, aborok pho chwng kaham kheno chwng samung khlailainai, akhe aphuru kaham khe chwng paiwi no Damsara block no pho chwng dokhol khlainani asa khlaio, aroni chwng bo tei khe thokya kheno tini bo Bubagra ni samung no chini thangamani samung no chwng tanglai tongo. Election ni yakgo pho amoni tei bwskango ADC election no phano chwng kaham khe success khe panda o tini o bwrwi chwrai joto sok khlaiye chwng tangwi tongo. Aroni khakchangha jang chini ata no tabuk kha khe ni joto media ni bwskango, bali ni bwskango bini dukho ni kokma rok sakha panda o jora rio. Jotono phai kaham, sarwi sanja kaham. Tini oro je phainai tini takhuk sub zonal chairman tini takhuk Toksiram tongo. Tini oro parani rajniti ba panchayat chairperson hwnwi tini da Thansing tongo. Bai tini oroni vice president tini da Sunil Rupini tongo. Oro je bibhinno je doctor ni manjak phainai tini nai Rusna bini dolni BJP thumnai dol ni thogra borok tongo. Tei onyaino je party tangson tei Tipra Mothani ni hathai haphang kotorni tangson palrok orono jotono ang hambai yapharwi ang orono koktwma khe hwnwi sankhaino. Joto ang 2017 ni simi ang je BJP samung tangwi phaimani, jotono ami ang BJP je party no ang bono kuno hamya hiya, ba ani tangsong palrokno ang bono hamya hiya. Ekmatro ani ei je chini Maharaja, bo je haphang kotorni tangphang, tangnai kotorno, bono je bo tangmani samungno hamjagwi ang ei hamjakmani se ang khaio. Ani BJP ni dolno bo ang hamya hiya, ba ani party no bo ang hamya hiya, bini sorkar no bo ang hamya hiya. Ekmatro wngkhai chini ang ekjon Tiprasa, ani bumung Sachindra Debbarma, ang ekjon Tiprasa. Tiprasa wngwi ani tangphang, ani twiphang, bonono, bono jodi pal twi thumya hwnkhe sabono chubanai. Aboni bagwi ang hamjagwi bono teisa chubachu rwna bagwi ang ei dol sarwi, ei dolo, ei Tipra Mothao ang join mario. Aswk se ang kok, ani kok hambai. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. TWF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. YTF ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai.